Sè kaulâ hormatè para kèyaè, para alim. Kaulâ ta' mator ulama, karena ulama nèka berrâ'. Jama'an lafat alimun, ya, pun Alfiyah kassa, "Wa li karimin wa bakhilin fa'ala ka ghaliman duha qad ju'ila," ya. Jadi, makana al-allamah kata ghunong, istilah kè seppo di Jawa, gitu. Karena ya ghunong aja raja, alimun nèka syadidul ilmi. Syadidul alim. Itu zaman ulama. Lah, ya, kadhâbuna apa kaulâ? Seandainya engko' bân bâ'na rèya, ya, po ka Imam Ghazali, sè ngarang kitab Aqidatul Hidayah nèka, maka jhuwâ andi' madrasah nyamana Nizamiyah. Engko' bân bâ'na jelas ta' kèra maso' madrasah dhiyâ. Karena madrasah nèka speknya tinggi sekali. Mangkèn nèka mon dhâddhi kèyaè ghâmpang, alim ghâmpang, berarti alimun nèka malarat. Lebih-lebih sè lèrana sè molja tuan rumah Kèyaè Haji Nawawi, kaulâ tapangghi pertama kali. Nah, kaulâ la terro onèng, sè koca' mattowana Tad Juri, Tad Muhajir karena apa? Kaulâ la terro pangghi. Pas jhughân dâ' ka Kèyaè Haji Muhammad Fakhri. Nèka pengurus NU. Abângan banyak takbir kaulâ tako'. Pas Lurah Haji Zainal, terus kan Kèyaè Ali Mufi. Tentu saja, nèka nè, alè kaulâ, Sayyidul Ah, Kèyaè Haji Muhammad Isbat bin Abdul Qadir Al-Karim, Ibnul Karim, bân sadhâjâ para kèyaè ka'dinto. Kèyaè Mas'udi, asbâlâ nèka Ustaz Syafi'i, Robert Lee, Robert Lee nèka artèna Robertal. Èngghun ghâbâyna Robert Lee, artis bân sè asalawat poso'an bân kèyaè nèka. Sowarana saè, nèka sè koca', "Idza wusila amru li ghairi ahlihi fantadhiru sa'ah." Empa kaulâ sè asalawat kan budhu dhâggi'. Sareng jhughân Ka' Tuan Juri, kaulâ sebenarnya berharap suatu saat besok kaulâ entar kantos slameddhân juri di DPR pusat sebenarnya. Kor bhâghus ka ommat bân bhâghus ka sakanca'an è Ka'bah. Mon bhâghus pola bisa, sè dhâddhi nè sè malarat. Mon bhâghus nè ghâmpang sè dhâddhi, sè dhâddhi sè malarat mungkin nèka. Karena Dhâbuna Sayyid Muhammad Amin Qutbi napa? "Ra'aitun nasa qad malu ila man indahum malu, wa man la indahu malu fa anhun nasu qad malu." Pokokna tella' manossa rè malu entar, condhung, ila man indahu malu, mon andi' pèssè, mon ta' andi' pèssè, fa anhun nas, maka buru manossa. "Ra'aitun nasa qad dhahabu ila man indahum dhahabu, wa man la indahu dhahabu fa anhun nasu qad dhahabu." "Ra'aitun nasa munfadda ila man indahu fiddah, wa man la indahu fiddah fa anhun nasu munfadda." Hadza kama qala. Lah, kaulâ bingung. Nèka kaulâ ngarep kan marè nèka bâdâ semacam pertanyaan. Kaulâ palèng lebur sè ngajhâk pertanyaan. Kaulâ mangkèn setengah pensiun pon dâri pidato. Males kaulâ pidato. Mon nèka apa kaulâ senneng? Karena lebur pertanyaan nèka. Wa qad izdada ilman. Ada. Kaulâ mator nèka saos. Sebagai orèng sè èajhâri tata krama bi' rèng towa, kaulâ minta sapora karena dâteng nèka cè' lambâddhân. Cuman sebelum sampèyan ngritik kaulâ, sampèyan abu introspeksi, romana Tad Juri nèka bânnè neng kottha. Ghi' bânnya' hambatna molaè ghellâ' kassa. Bayangkan kaulâ ajhâlân nèka dâri Pellenga'an, ka Toampar, ka Omben, wah, ka Anto, Sarbungka kassa, nabu kawal, mon ta' èkawal cekka' kassa, wah, dâpa' ka Anto, Masya Allah, ya salam. Kaulâ, wah, onèng, al-a'rabu asyaddu kufran wa nifaqah. Orèng A'rabi nèka manglo jhâ' pangèn asyaddu kufran wa nifaqah. Nèka orèng Arab, nèka Arab kan, A'rabi cè' jhâuna kassa. Nèka Madhurâ jhâu nèka, nèka kan Bangladesh nèka. Bangkalan desa. Koca' Bangkalan kota, kaulâ lecek. Ifkun kabir. Dhâddhi sebelum nyella'aghi kaulâ, sapora ghellâ', sala'aghi sampèyan kadâ'. Lah, masalahna kita, ra. Lè' sampèyan nèka kan molaè lambâ' odi' pon. Ana' ma' lorong pagghun rosak. Ijâ bupatina. Iyâ, ta' ngurus bupati kaulâ. Sampèyan neng-enneng narèma bhâghus, narèma nètthok nèka bilâ men setuju nèka. Kaulâ saporana, kaulâ setuju tradisi Madhurâ nèka. Kaulâ berapa kali noro' molodhân, noro' tahlilan, kaulâ hak setuju. Kèng kaulâ ta' setuju mon tradisi budhu, tradisi mèskèn ètoro'. Mon sè rèng kanto nèka ghi' soghi, ter-pènter, pagghun ta' kèra bângal ta' ngaspal bupati. Kan sampèyan narèma, kèra nèka ètoro' terros nèka, ta' kèra labâ neng-enneng. Ghi' terros sampon, terrossaghi, Bu. Padahal neng hadis, "Ihris ala ma yanfa'uk, ajil wa la ta'jaz, ajil wa la ta'jaz." Aw kama qol. Ambu ambisi sè bhâghus. Ambisi sè bhâghus. Jadi kènto. Terus, nèka Ikaba, udah pengurus dilantik. Mungkin sih, sampèyan nèka nyangka Ikaba nèka padâ bân ikatan alumni pondhuk-pondhuk laèn. Nèka orèng sè ta' paham tebhâten. Mangkèn nèka taon 2021 nèka ghulâ aghâbây kalender tebhâten. Kalender nèka spesial banget. Bâdâ kata-kata ghulâ neng andhâ' kassa'. Napa essèna? Kèca'aghi ta' kalowar, kasokan, bellè ta' kasokan sè bellè. Jhâ' juwâl. Jhâ' kèra ontong nèka. Memang lakar bhuto bellè ta' bhuto pon, sè jhâ' ghi' polagâ. Nèka essèna persembahan untuk para ustad tebhâten. Bâdâ fotona Ki Abdul Muhni teppa' ghi' ngodâ, bâdâ fotona Syafi'i ghi' ngodâ, fotona Ki Yasin Suruji ghi' ngodâ, fotona Ustad Zuhud Abdullah ghi' ngodâ, bânnya' kassa'. Pasal ustad sè mangkènan. Dhuk-pondhuk nèka biyasana ghun enga' keluarga dâlem tok. Padahal tebhâten nèka ta' kèra-kèra mangkèn mosobung beliau-beliau nèka. Pondok yang besarlah pondok yang menghargai jasa pahlawannya. Dan bagi saya, tebhâten mereka pahlawan. Bagaimana kita melupakan mereka? Jhâ' sampèyan ngajhi kitab Ilyas lambâ' Jurumiyah. Kaulâ bahkan ngajhi nèka lambâ' ghi' kitab Taufik. Maso' polè Tad Bedi almarhum, Tad Aji, mangkèn sèdhâ jhughân. Bânnya' sèdhâ. Di situ mestinya kita nèka introspeksi bahwa kassa' ghuru. Mon sampèyan nèka noro' dhâbu Sayyidina Ali, "Ana abdu man allamani harfan, in sya'a ba'a, in sya'a a'taqa," bân sapadhâna, ghi' nèka jhughân ghuru. Walaupun tentu saja mereka nèka ta' ngarep nèka, kaulâ yakin. Dhâddhi, kènto. Lah, tebhâten nèka, mangkèn Ikaba alhamdulillah teppa'na cè' bânnya'an. Kèca'aghi nèka bâdâ Ikaba anyar polè, nyamana Ikaba, kamma ta' ghellâ' ta'? Jrengngè' Torjun, bâdâ Ikaba Omben, nèka sampè' Rampènang, Ikaba aktif, Robatal aktif, Kobâna nèka karena narkoba, al-aktif, alhamdulillah. Bânnya' sè atobhât amponan. Serius nèka kaulâ. Tanpa, nèka bâdâ Tad Anwar di pengurus pusat nèka, kaulâ ta' maghi mènta pèssè ka na'-kana'. Pèssè nèka hanya boleh èpènta manabi untuk hal makan saja. Sampèyan nangghâ' Ikaba, onjhâng è kèyaè dâri tebhâten bhirâ lè-alè nèka. Ta' Madhurâna bhâi ghi. Napa bhâi sè bâdâ dhâ'âr bi' kaulâ sareng alè' nèka. Sampèyan andi' ko' pèndhâng, ko' pèndhâng pakalowar. Malah mangkèn bânnya' peraturan ta' ollè mewah ghâllu nèka cè' mewah kan, sekaligus molod nèka ta' napa sih. Ollè ta' juri nèka kan acara ollè DPR. Lampu perhatian ka sakanja'an. Lah terros sampèyan onèng bhunten bahwa kaulâ nèka siap napa polè sampèyan. Makanya ta' Madhurâ nèka, sampèyan ta' osa nyabis pèssè, ta' napa. Sè pentèng akompol, sè pentèng ngajhi. Karena kaulâ nèka termasuk orèng sè mèkkèr malolo. On dhâbuna, sè nyaman kassa'. Wa qila hadza min Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, wa qila hadza min Abi Hanifah radhiyallahu anhu. Napa? "Niltu hadza bilisanin sa'ul wa qalbin aqul." Tapè ko' idhâ nèka mon ta' teppa' ngangghuy sampèyan cangkolang ka kèyaèna. Bânnya' orèng tabhâlâ gara-gara nèka. Cerewet nèka bâdâ tempat. Kaulâ nèka termasuk kèyaè sè segghut èsala paham bân santrè. Gara-gara kaulâ ghu' Prabowo. Apa kaulâ koca' kampret? Dhâddhi kaulâ andi' gelar, mangkèn anyar polè nèka, padâ bi' Oscar, Kadal Gurun, Kadrun. Sampèyan ta' onèng napa tojjhuwânna kaulâ. Kaulâ nèka orèng sè menghargai betul proses. Kaulâ enga' ka dhâbuna nèka nè, sè koca' Ki Ahmad Mahfud nè. Apa-apa mon ikhlas Allah samporna. Ikhlas. Alhamdulillah, kaulâ kala. Bân kaulâ move on. Bângè orèng nyang oca', tanya'aghi ghâllu napa tojjhuwânna. Napa tojjhuwânna? Kaulâ menghargai proses. Proses nèka penting sekali. Proses èawali kalabân niat sè bhâghus, proses hasèl nèka Allah kabbhi. Nèka, ngghi. Kaulâ termasuk kèyaè sè lebur memberdayakan santrè, bânnè memanfaatkan santrè. Kaulâ pèsan nèka Tad Anwari, Tad Dubu'i, dâ' remma carana mangkèn Ikabana sè masogi anggotana. Tentu saja kaulâ terro bân bhirâ nèka sogi, tapè kaulâ ta' terro sogi lèbât santrè. Santrè sogi lèbât kaulâ. Dâggi' sè sogi pagghun aberri'â kita. Nèka dhâddhi sogi nèka dhâri bâbâ ka adâ', pas ka attas. Anèka mon pas ka towan juri di DPR, kaulâ mator, jhâ' sombhâng dhâbâ tampon. Parèksanè. Sombhâng saos Ki Romli. Sombhâng saos sama Kè Mas'udi. Sombhâng saos Abdul Muhni. Bâgiyân tokoh-tokoh Debata nèka parajâ. Nèka Debata rajâ jhughân. Apa napa nèka dhâbuna Kè Mahfud? Bâdâ Kè Suratmo orèng Topo nèka, ollè bantuan dâri pamarènta. Wah, Kè Mahfud dhâbu, "La kala', Mo, kor sè rocè. Mon bâ'en, Mo, tadâ' sè nyombhângnga, mon engko' bânnya' sè nyombhângnga." Itu batas nèka. Alhamdulillah, sampè' mangkèn ta' bâ-tamba bângonna. Ta' masalah. Kaulâ ta' masalah andi' anu bâ'-jhubâ' ta' masalah. Sè penting ustad kaulâ dhâng-ghântheng. Komastaz nèka 100% dâri kopergu, koperasi guru. Bânnè dâri pondhuk, guys. Kaulâ bângonna mangkèn rèpot, nèka rèpot. Semuanya nèka karena apa? Kaulâ ta' terro andi' bângonan bhâghus. Kaulâ terro andi' ustad sè bhâghus, santrè sè bhâghus. Mangkèn nèka alhamdulillah. È kèyaè nè ta' lora bi' lebbi, è kèyaè. Nèka mangkèn multitalenta. Luar biasa. Ra-lora mangkèn, kèyaè mangkèn nèka multitalenta, masya Allah, sukses sebagai manusia. Santrè nenten. Torè nah. Mangkèn kaulâ ghâri' bâdâ Tegerjât, bâdâ pondhuk. Nèka ghâri' kaulâ dukanè polè bân kèyaè laèn. Lah napa dukanè? Bâdâ pondhuk andi' BMT. Bâdâ debt collector. Tokang taghi sar-pasar sè bâdâ padâ bi' bank. Abârâ kan kalakowanna bank. Nèka kan mabudhu pèssè. Nèka èkalako, kèyaè. Kan nèser jing-bâjing, bânnè lako napa? Tim pilkada, tim sukses, kèyaè jhughân. Anu pèssè, kèyaè jhughân. Malah kadhâng sè bânnè bupatèna ghi, calon bupatèna ghi jhughân padâ toko. È Madhurâ nèka mangkèn bânnya' calon-calon bupati kèyaè nèka mangkèn pas entar ka dhisa nyabis ka santrèna. Kan terbalik alam nèka, Pak. Kabbhi sè èkalako, bahkan mangkèn nèka sampè' Tad Syafi'i ta' nemmo kalakowan nèka, karena kampus sè èkala' kèyaè kèya. Kan bânnya' orkes-orkes syar'i nèka mangkèn nè. Iyâ, mon sampèyan lakana shalawat ongghu lebur dâ' Kanjeng Nabi, ma' bu-tabbun, Pak, tangannya di atas, kan cangkolang. Kita lakon apa jing-bâjing nèka kira-kira? Sè multitalenta itu mestinya santrinya, kèyaè ta' usah wet-towet nèka. Masyarakat la perhatian ka kita. Cara memberdayakan nèka sè rèpot. Angkana, nèka lho, penyakit orèng pondhuk nèka naif. Penyakit mahasiswa arogan, pèkkèranna terlalu aromasa abâ'na nèka bhender. Santrè nèka naif. Pernah sakalèyan nèka kaulâ ollè isu nèka, parcajâ bi' santrè nèka. Cè' Kè Hamid Tebeta pernah sakalèyan dhimèn nompa' mobil kèya ngabbher dâri Sampang ka Mekkasar. Karena banjir neng Torjun nèka, apa nè ngabbher, jân? Ta' nyèddhing aèng ban kassa. Dâpa' kaadâ'. Kebetulan kaulâ salah satu penompangnga. Bân ta' ngabbher, apa? È Torjun nèka bâdâ orèng pèlak, pas ètoduwi jhâlân sè lobâng sè kamma, akhèrra dâpa' kaadâ', apa? Santrè parcajâ bhâi. Bhunten, ta' saghânèka kèya, nak. Sehebat-hebatnya kita, ambu tawaddhu. Secita-citanya kita ka ghuru, onèng okoranna. Kaulâ setuju bân sepakat bân Lè' Isbor Kibur bahwa bhunten nèka ghilâ hukum akli nèka. Nèka mutaharrik, dinamis. Kaulâ ta' pernah ngajhâri sampèyan lebur ka kaulâ. Ter ta' pernah. Mon pernah, ter sapora. Ri'-bâri' nèka bâdâ ta' rowa ketua IKABA nèka amit ka kaulâ. Bâdâ na'-kana' santrè Tebeta IKABA, è Kedungdung nèka. Matèna orèng. Gara-gara ngoca'è kaulâ Facebook. Biyasa kaulâ ngoca'è Facebook nèka. Kaulâ ngoca', "Kabâlâ salam dâri kaulâ, ta' ampon." Kaulâ ta' ngajhâri orèng nèka lebur ka tauhid. Kaulâ ngajhâri orèng nèka lebur ka Allah, ka Rasulullah. Dhâddhi kèyaè nè cè' baperan. Ri'-bâri' kaulâ èntarè orèng nèka alumni pondhuk laèn, mènta sapora karna ngoca'è Tebeta neng WA. Sapora bi', cè' olangè polè, ampon. Bâdâ polè ngoca'è Facebook, sampè' na'-kana' Malaysia nèka, bâdâ ketua IKABA Malaysia nèka hadir, salam nyaman. Nèka sampè' cendhek bi' na'-kana'. Kaulâ ghighir, cè' cendhek toro' dinah. Tako' èpatè'è orèng, na'-kana' itu bânnya' mosona. Mon èpatè'è orèng, Tebeta sè todhu. Kaulâ ta' patè kenceng. Anapa? Karna mon ghuru ngoca'è kaulâ, torot, nah. Apa serius nèka? Na'-kana' IKABA nang dhibi' nèka, alumni-alumni nèka, bânnya' sala paham kaulâ. Ta' paham napa karep kaulâ. Akhèrra kan dhâddhi ta' saè. Kaulâ nyepora bhâi. Santai saos. Apa-napa? Nèser, kasar. Wah, kejjhâ'-kejjhâ' ghighir, kejjhâ' ghighir, wah, nèka masyarakat itu. Kaulâ termasuk orèng sè cè' lebur kata-kata nèka, efektif, efisien. Lah, dakwah nèka palèng bhuto nèka. Contoh, bâdâ Kè Bakir, Abdul Hamid Bakir. Nèka Kèyaè Bunyanyar, Kèyaè Debata jhughân, ya, pottrana Kèyaè Majed, Mbah Gul. Beliau nèka dhimèn ngalè dâ' Kalibaru. Abâdhi pondhuk Kalibaru. Kalibaru nèka minal ma'lum, èkasè bânnya' jing-bâjing sè ko-angko. Sobung Kèyaè Madhurâ sè pernah è Kalibaru lebbi 2 bulân. Ketika Kè Bâker nèka maso' dâ' kassa, bâjingan nèka la ngoca', "Ah, rè Kèyaè Madhurâ polè, palèng sabulân la ngalto." Ta' onèng sè adhebbhi nèka panglima. Panglima perang sabilillah. Astar kènto pas ollè 2 arè, èghâdhâriyâ bân jing-bâjing, kassa pas ghâbây acara rèmo, pocè' rajâna, kènna' bân ronggeng napa kassa. Napa nyamana? Gandrung, gandrung. Pajhât acarana. Rabu Kè Bâker. Duka. Bhâjing-bhâjing la arè nèko, patèn nem arè jârèya. Duka napa sè duka? Mon aghâbây acara, onjhâng ghulâ. Torè ghulâ sè lagghu'na, ètabbhuwi Kè Bâker. Pas ngoca' bhâjingan mon rèya kèya ongghu. Lah pas ambu nèka. Nèka napa? Karena dhâbuna ghuru ghulâ, Pak Abdul Munin, napa? Bâ'ân ollè ghighir ka santrèna, mon la bâ'ân bisa ngala' atèna santrèna. Ghulâ alhamdulillah, tasbih nè'ma. Ghulâ ambu kanca bhâdhân nèka narkoba bânnya', sè maksiat bânnya'. Tanpa èsoro, Bi'. Mon la empèyan la nyekka' ka atèna orèng, ta' osa pakè sorban sampèyan, toro' bi' orèng. Saporana sabu sorban. Bânnè ghulâ, no, bhunten, bhunten. Nèka, bhunten. Bânnè, bânnè, nèka conto tok. Mon empèyan nèka lakar bisa ngala' atèna orèng, ta' rèpot, kan. Bagaimana ra Siti Aisyah nèka pas duka gara-gara orèng ngoca' Nabi Yusuf, Nabi Yusuf, napa? Jhâ' sakèng mereka tahu tang lakè, makè ka atèna ketthok. Kasella. Wa qatta'na aydiyahunna, kasella. Wa qatta'na qulubahunna. Ta' tarèma, kasella. Sakèng alakar lebur ka Rasulullah. Ah, kan sakènto. Oke. Terus. Jadi pemberdayaan ka'ènto bânnya' macemma. Sekali lagi kaulâ mator. Kadhâng-kadhâng kaulâ jhâ' saporana kaulâ bânnè kèyaè sè biyasa ngapallaghi. Kadhâng pidato, kassa padâ bi' apa, la sanemmona. Karena mengapallaghi nèka kadhâng pas kenceng semangatnya nèka mempertahankan. Bânnya' lho kèyaè-kèyaè Madhurâ ka'ènto pidato nèka semangatnya mempertahankan. Bagus semangatnya, mempertahankan masyarakat pagghun saè, mempertahankan akhlak sè bagus, mempertahankan enga' ka ghuru bân sapadâna, tapi sekaligus juga mempertahankan masyarakat pagghun miskin, mempertahankan lorong pagghun rosak, mempertahankan aèng ta' lem nemmo. Mempertahankan itu bukan seperti itu. Di situ dipertahankan, monggo, tapi tingkatkan yang lain juga. Orang-orang liberal yang ngoca', Rasulullah itu kan dia pluralis. Nèka amma sè pluralis. Rasulullah neng Madinah ka'ènto lakar apolong bân rèng Yahudi, Nasrani, sempat apolong, tapi bhender ta' pernah ambu bân Rasulullah èajhâk Islam. Akhirnya sukses kan Rasulullah kan? Ketika akhirnya yang terjadi kemudian haram nèka haram kaangghuy orèng non-muslim. Kaulâ ngoca' kafir tako' ta' ollè. Ya, mangkèn kan macem-macem. Dhâddhi, ada dakwah terros nèka ta' bu-ambu. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam nèka ta' kèra tadâ' sampè' akhir zaman. Kèng kaulâ ngutip perkataanna Kiai Haji Ahmad Dahlan, ada jaminan Islam selalu ada di muka bumi ini. Yang tidak ada jaminan Islam selalu ada di Indonesia. Sampèyan yakin Islam pagghun bâdâ neng ka'dinto? Pagghun ra Islam karena apa? Islam ra maca syahadat, èngghi, dâlemma. Islam ra kalakowanna, lha nèka masalah. Sampèyan bi' kaulâ nèka bân arè ngalèbâti napa nyamana fase-fase sè tanpa kita sadari, aobâ terus-terus. Lambâ' bâdâ peneliti nyamana Ster, sapa nyamana, Jur? Ster Kerembek. Nèka peneliti pesantren mengatakan begini, sebenarnya pesantren itu salaf nèka, itu berubah. Cuman saking halusnya perubahan itu sehingga orang-orang tidak paham pesantren berubah. Mangkèn nèka terbalik. Malarat menemukan pesantren yang tidak berubah nèka. Paradoks. Ngajhâri tasawuf, tapè andi' BMT. Ngala' ka Jakarta dana, apa nyamana? LPDB. 6% bungana. Èjhuwâl ka orèng 24% bungana. Dhâri panèka. Anèka mon tasawuf kasala rajâ, nèka. Ta' kan bânnya' mungkin orèng-orèng pesantren, tad-ustad nèka andi' proyek. Mungkin mon ghenna, ta' ghenna, ya. Lah, nèka napa kata paradok nèka? Imtihan, saporana nèka. Ngresques kopèng kaulâ, kèng nambu kaulâ mator. Anapa? Kawâjibhân kaulâ mator. Ngajhâri na'-kana' nèka kabhâghusân. Yahrumu ikhtilat, al-ikhtilat bainan nisa war rijal. Selama sataon èajhâri nèka neng madrasah. Dhâggi' dâlla imtihan, pas apolong lakè' binè', kèyaèna sè nyoro. Dhâremma nèka jânaka. È Sumenep nèka, manabi ta' sobung jhârân kènca'an bânnè imtihan. Kaulâ atanya, bârâmpa jhârân kènca' ghânèka? 2 juta sèwana ra. Kèyaèna satengnga juta, torè naka. Kamma bhâghus orèng kaulâ nèka sè ngajhi bân jhârân kasem. Kabhâghusân jhârân rè kaulâ nèka rajâ andi'-andi' tèmbhâng kaulâ. You know? Torè naka. Kita banyak salah berpikir. Kadang-kadang kèyaè nèka sangat, sangat lagi husnudzon banget lagi. Bârâmma sampèyan terro kabbhi dhâddhi kèyaè, amin. Dhâddhi orèng alim, amin. Soghi, amin. Santrèna 1000, tè bâdâ 12.000. 1000 bhâi santrèna, 1000 bhâi. Pas dhâddhi kèyaè kabbhi. Lah mesti mondhuk sè. Mon pas orèng kokop nèka sè mondhuk tè bâdâ atosan nè, pas dhâddhi kèyaè kabbhi. Nèser Kè Romli nèka, kèra-kèra maksudnya apa? Apa saingan nèka, Pak? Torè na pèkkèr, Kang. Kada ayyakuna mustahilan. Andai pun nèka terjadi kasokan Allah, bisa. Akan lambâ' carètana, anapa sètan nèka ma' kècèk? Èsoddhu' bân Nabi Idris, ya, Bang. Anapa atanya, "Bâ' bisa Allah maso' dhunnya bhumè rè ka jhârum?" Èjâwâb, "Bisa, sampè' cocok." Anapa? Bisa èpakènè' otabâ jhârum apa rajâs? Sakènto. Wakilnya sakènto, ada ustaz. Na'-kana' nèka bhuto dhâddhi cem-macem. Makè la salèm-alèm orèng. Ah, molè dâ' kokop. Apidato pagghun Kè Romli nè. Atahlil Kè Mas'udi pagghun nè. Saporana. Dhâddhi, beri keahlian lain. Nèser kan kita melahirkan pengangguran-pengangguran sè berkualitas nè. Ta' parcajâ nè, budi sè konè' malah sanèka. Fantasyiru fil ardi. Nèka tema pakan ngajhi mangkèn nèka. Fantasyiru fil ardi, napa? Sharing usefulness, ya. Sebbhâr nèng man-ka'emman nèka. Sampèyan ta' endâ'. Antara èbuwâng Kalimantan dâ' ka Pontianak atau dâ' Papua, ètugas ka Jhâbâ, mèla stres rèng towana. Aduh, ghun jhâ' sampèyan nèka mabâsar. Kaulâ mangkèn nèka betul-betul stres ngadhebbhi kabâdâ'ân mangkèn nèka. BPD sè rabu, nèka kabâr sè pro kontra sabarèna. Kaulâ hanya mikir sèttong hal saja. Lah, rèng-rèng non-Islam nèka ta' la ghellâ' mangkèn. Torèna sadar, ka. Dâ' ghunana, saellana kita kompak, napa bisa aè. Kaulâ tegas ngoca' nèka, kaulâ ango'ana moso Dajjal. Kor kompak kita. Itu bakal moso Iblis kita kompak. Musuh terbesar kita, yuk kita sendiri. Noro' karor, bânnè karar. Bayangkan, kaulâ embu' rèng Bhângkalan. Ghuru kaulâ rèng Bhângkalan jhughân. Èsoro atokar bi' rèng Bhângkalan. Dâ' remma carana sè atokar. Èlmo padâ sèttong dârâ. Sè ngajhi jhughân samè nèka torèna, ka. Napa ontongnga? Sampèyan terlalu banyak waktu untuk nikah. Hal-hal ta' penting nè. Enten ta' kaulâ ta' pegghel, nèka biyasa nè. Memang penekanannya lebih nè. Sudah waktunya kita bangkit, ya. Serius, sudah waktunya kita bangkit. Sampèyan mon atanya kaulâ mangkèn, sampèyan mon ro' pilkada Sumenep, ra? Pilkada Jember kaulâ noro'. Kaulâ noro' mosona sè mèra. Kaulâ noro'. Anapa? Kaulâ andi' ghuru bânnya'. Bâdâ ghuru kaulâ nyamana Kè Dhofir Amarah almarhum. Almarhum lahu. Sèttong arè Kè Dhofir nèka noro' ta' èparèngè patabârân kalèbunan, kalèbunan ta' kalèrowa, kalèbunan atau bintang. Sala sè kalèbunan soghi mennang. Ta' kasokan. Kaulâ atanya dâ' Kè Dhofir. Apa nama ta' noro' kalèbunan cè' saè? Tako' ra kaulâ ra. Tako' sè adzan nèka kèyaè, sè akomat ustad, sè ngèyamè bhâjingan. Nèka cerdas. Dâlem nèka artèna. Can kaulâ mantep tegghu bi' engko', ta' noro' kalèbunan. Ollè sabulân Kè Dhofir, engko' kalèbunan polè, è Bujur Tengnga. Bâtona marè carok. Sè tegghu kala. Mèskèn, kala. Ajunan sabulân dhi' bâri' adhâbu, sobung kalèbunan. Mangkèn ma' neggu'. Napa dhâbuna? Nèka orèng bhâkal kala, ra. Mon kala acarok. Mon kaulâ sè neggu', kaulâ sè kala, kaulâ sè todus, orèng ta' acarok. Sampèyan kan ta' onèng, tanya ka roma. Sè husnudzon sampèyan, kaulâ nèka lebbi onèng, insyaallah, napa sampèyan. Kadhâng-kadhâng na'-kana' kok la ghellâ' kadhâng. Ra Tohir dipengaruhi nèka. Ra Tohir nèka semma' ghâllu bi' Tad Juri, ya, paham, ya? Kaulâ pènterran bi' Juri, serius nèka, Pak. Nèka makè S2, kaulâ ta' andi' gelar S2, tapè mon adebat siap. Entar serius, kadhâng-kadhâng bânnya' serius, tanya ghâllu. Ketika kaulâ tanya'aghi, "Ka'amma bhâghus ra FPI bân NU?" Jawab kaulâ, "Ukurannya bânnè nèka, Mas. Ukurannya nèka Allah bi' Rasul. Jhâ' fanatik sèttong bhârâng. Man mata 'alal ashabiyyah mata mautal jahiliyah." Jhâ' fanatik. Kata-kata jhâ' fanatik. Fanatik ka Allah bi' Rasul, titik nèka tok. Sampèyan mon matè nèka ta' kèra tanya'aghi, partai napa sampèyan? Karena jelas, asa kaulâ andi' kètab nyamana Al-Ibriz. Mon sampèyan terro onènga, sighat asli su'al Munkar wa Nakir bis Suryani fi hadzal kitab maujud. Orèng karo mama sampèyan. Ah, lanjut nèka. Intina bhâsa Arab napa? Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka nèka lho. Nèka kèng bhâsa Suryani. Terros apa lagi? Otomatis. Sobung wa ma, napa nyamana partai bhâsa Arab nèka? Wa ma jam'iyatuka, sobung. Ah, wa ma thariqatuka, sobung. Thariqah sè mangkèn sè bânnya' èlangkona karè thariqah. Abah lambâ' nèka bâdâ santrè Hamid Ka'bah, abdhina nyo'on idin tara dâ' ka Camplong nora' thariqah. Dukan ya. Thariqana bâ'na sè ngajhi. Thariqana sampèyan nèka napa? Ngghi, sampun cokop sampèyan. Thariqah nèka pon. Ta' sabâdâ nyaman. Ngghi, sè gayana sampèyan kadhâng. Kaulâ andi' na'-kana' na' buwâ nèka. Ollè sebulan setengah maso' jemaah tabligh. Nèka kan celleng dulu. Kan tanya kaulâ, "Ma' la celleng, Bu?" Andi' enten. Abdhina todus, ra, sè laèn celleng kabbhi. Dhâddhi, asojud ka, napa nyamana semen, pas nèka aku, kaulâ. Oh, iyâ. Iyâ. Kèyaèna sampèyan Abdul Hamid nèka, Ki, kol 2 malem nèka molar jâgâ. Asa tahajjud, asa. Pakè napa? Lama' tebbel, asa. Ta' peddheng sakalè. Kaulâ mator. Apa nama subuh lambet, ta? Teppo' terro alem. Apa kaulâ nèka molar? Dhing shalawat nangis, kèng ghun bhidhâna shalawat dhing pè-seppèn. Sampèyan mon neng jam'iyah jhâ' shalawat, wah, nangis, ghâ' torèna. Mon lakar khoso', jhâ' nangis bânnya' orèng, ghâ' towan. Enten nèka padâ bân orèng Indonesiaan. Maso' got di presiden. Lah, ma' tepuk tangan napa? Ajâgâ jalan raya, wali kota terbaik. Pèkkèrna, Sayyidina Umar nèka blusukan jhughân, tapè tanpa bâdâ kamera. Ma' bisa orèng sè menghadirkan bupati, napa bupati blusukan, gubernur blusukan. Dhâri ka'amma sè jhânjhiyân bi' wartawan. Torè nangghuy, ka. Orèng kadhâng sampèyan nèka can Gus Ipul, la pidato è dâlem santrè, paham, jawab, "Paham, paham, percaya, percaya." Sampèyan gampang tipuannya memang. Santrè gampang ètipu. È roma kaulâ nèka bâdâ santrè dhâri Jembro, nondhu' sa. Tengnga jhâlân kan nondhu' nèka. Tanya'aghi kaulâ, nondhu', èngghi. Panèka idaman nèka mon ka kèyaè-kèyaè sè berpikir biasa. Kaulâ bhunten. Orèng kèra nèka nè, ghâmpang dâlâna biasa. Santrè binè' nè, sè tako' ka kèyaè, nèka ghâmpang pacaranna. Ghâmpang èco-koco. Ghârâ-ghârâ nèka ra-ora bânnya' sè lap-helap. Lap-mahelap maksudnya. Anapa? Nèka bânnè takdim, tako'. Mon takdim nèka, sèko' ta' menghilangkan daya kritis kita. Oh, nèka. Terus, bhunten tanya'an pangapora, abdhina kèng ta' ollè, gitu. Nèka takdim. Bânnya' conto nèka. Ma Imam Malik bân Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, Imam Ibnu Hambal. Ta' padâ ta' napa. Kèng tadâ' istilah arasan nèka. Tadâ' istilah ngoca' tadâ'. Karena mereka ikhtilaf fima yajuz al-ikhtilaf fihi. Bân ikhtilaf mereka nèka bit takrim wa ta'zim wa tauqir. Jhâng kata pendidikan karena nèka sè bangsa Islam. Emben main sepak bola saos. Coba ola TV kassa. Ronaldo nyo'on pangapora, nyodhok wasit sanèka kartu. Wasit nèka perwakilan Tuhan neng lapangan. Emben la nyala wasit aja èokom. Wah, kèyaè mangoca'-ngoca'. Kamma pèkkèr. Ampon la kritis ta' napa, kèng bâdâ takraman. Mator nah, pateppa'. Ketua Ikaba mangkèn sadhâjâ soleh nèka luar biasa. Sè soleh ongghu. Kassa Pernah aghâbây onjhângan, onjhângan anu, imtihan, dhibi'. Kaulâ sè aberri' bâkto. Kaulâ ta' hadir, kaloppaè. Romana ma' semma' palappa'. Ta' maènga, ta' SMS, tadâ' remma. Kaulâ manglo, "Tad, kaulâ terro entara, Tad. Sampèyan soro kaulâ endâ' malolo." Anapa ta' SMS? Napa jâwâbbhâ? "Ka'dinto kepentingan abdhina pribadi, Kèyaè. Bânnè Kè Kambang. Tako' abdhina SMS." Nè, katowana sampèyan mangkèn. Ta' mènta'an obâng, ta' dâ' remma. Sè mobil sè obâ bâghânteng ngredit nèka. Bhunten ta' mènta obâng, karna ngredit polana sè APV lambâ' nèka mogok malolo. Sakalèyan mogok neng daerah Wonokromo jâ' terros. Akhèrra èmellèyaghi kredit. Nèka bân bulân la bâdâ saos, sampè' na'-kana' è Kambang nèka bânnya' nyombang, ada bâdâ grup neng WA sè sombângan untuk mobil nèka. Tapi kaulâ malah senneng karna nèka. Bhunten, nèka karna pondhuk mèskèn. Parcajâ, nah. Kèng kaulâ ngoca' ka sampèyan, "Khairul buyut baitul harair." Saghus-bhâghussa roma, roma rèng mardhika. Tad Juri nèka biyasana mon abhânta cè'-kecca'an. Tinggal peluk mattowana ta' kecca' sakalè ghellâ'. Serius, kaulâ nèka bisa mengklaim jabatan nèka ta' andi' otang. Partai kamma sè ngakowa. Gerindra, bâreng kaulâ telepon Pak Muzani, "Ra, jadi penasihat DPP ya, Ra?" Kaulâ jawab, "Saya nggak tarik masuk partai, Pak." Gelora, kaulâ bânnè Gelora. Na' buah kaulâ bânnya' maso' Golkar, karena mereka butuh partai. Itu aja. Partai ini kan tak lebih dari kendaraan. Kendaraan yang dipakai untuk nèka. Ta' osa bântani bânnè, lah. Partai Islam mangkèn nèka ronta' karon kadhâng. Kaulâ ta' fanatik ghânèka. Kaulâ ta' maso' partai. Na' buah kaulâ, ya, atorè. Karena memang kita butuh keberagaman kemampuan nèka. Ta' nèng anu nèka. Islam nèka maso' ka WC nèka èator. Napa polè politik? Sampèyan onèng, Snouck Hurgronje, kassa' andi' pamikiran sè luar biasa, sampè' bisa makala orèng Aceh. 25 taon lebbi, lho, perang Aceh nèka. 30 lebbi malah, ta' pernah kala. Kala gara-gara nèka. Napa kesimpulannya? Biarkan Islam itu kalau hanya secara simbol dan perayaan. Tapi kalau sudah masuk ke politik dan pemerintahan, buang secepatnya. Èpatè'è Kèyaè Aceh nèka, hulubalang sè bungkle-bungkle but èpaodi'. Islam èparajâ neng masjid, neng napa. Tapi kèyaèna èpatè'è. Substansi Islam tadâ'. Lah, mangkèn itu juga. Pas ta' èkaosana, mangkana politik nèka ngèrèng dhâbuna Kèyaè Haji Sahal Mahfud kassa'. Napa la apa? Mèn onèng, kaulâ andi' seluruh koleksi kètab Kèyaè Haji Hasyim Asy'ari. Kaulâ termasuk penggemar berat. Salah sèttong kètab panèka adhâbu napa? Beliau duka pas adhâbu aghâbây kètab sè nèka anè. Padâ-padâ panèka. Èssèna napa? Duka polana bânnya' dhuk-pondhuk madrasah aghâbây molod ta' ghenna. Dolal. Napa? Bâdâ penca'an, lakè' binè' apolong, musik bi-lebbiyân, mon sapadâna duka. Kaulâ andi' kètab. Sè bhâghus nèka molodhân napa? Carèta'aghi riwayat Rasul. Pas bâdâ dhâ'â ghi' sakonè', pas mola ka terpaksa pakai musik sè sopan, sè patot, yaliqu bihi. Bâdâ nèka, nèka muttafaq. Lah, Sahal Mahfud nèka adhâbu sakènto. Kalau pesantren ikut politik, cari yang high politik. As-siyasah al-ulya. Bânnè siyasah sufla. Bânnè low politik. Politik sè tingkat tinggi. Napa politik untuk kemajuan Islam? Aku sè jelas visina. Bânnè politik sè ghun praktis, ghun nyarè jabatan nèka, tho. Kaulâ calon bupati mampu, kaulâ mennang. Kèng jhâ' èngghi. Bânnè kènè, bânnè kènè kaulâ. Nah, kan mahasiswa bâdâ kadhâng ngritik kaulâ, sampèyan ghun adhâbu tok, ra. Ngèrèng abângon. Abângon apa kadâ'? Mon kaulâ èkritik polana ta' abângon ghâlâdhâk, berarti sè ngritik ta' ghenna, ya. Mon kaulâ andi' ghâlâdhâk, berarti andi' proyek, dong. Pembangunan mental, torè. Ta' osa nyamaè. Ta' osa revolusi mental, ta' osa revolusi akhlak, ta' osa nyamaè. Mon la obâ dhibi', ibda' min nafsik. Kèng masalana mangkèn nèka, mampukah kita? Bisa enten sampèyan nèka mewarnai Bhângkalan nèka lebih bagus? Ampon, bânnè masalah obâng nèka. Obâng nèka penting, tapi sè lebih penting bâdâ lebih bi' obâng. Kaulâ rugi sanapa ketika aboikot produk Prancis? Kaulâ penggemar fanatik Aqua. Oh, bânnya' masalah rugi, sara. Tapi tolès bi' kaulâ, ada sesuatu yang lebih berharga dari bisnis nèka. Mon Rasulullah sè koca'è napa? Ya, terkutuklah kaulâ ma' ta' noro' ngoca'è kèya. Itu pun hanya nèka sè bisa kaulâ lakon. Makanya di atas segala-galanya nèka pagghun Allah bi' Rasul. Nèka tok tegghu'na marè, pon. Lah nèka Ahlussunnah wal Jamaah sè teppa'. Rasulullah, Allah, sahabat nèka. Terros apa ghi' ambil-ambil nyama bân sapara? Nèka belum tentu. Oke. Terakhir, marè nèka ya, ator ya tanya. Ya, kaulâ ghi' kemmè ghâllu marè. Jadi nggak bodoh. Cema. Jadi terakhir nèka, bânnya' du'ana. Kaulâ nèka cè' parcajâ barokah. Wallahi. Barokah nèka bâdâ. Kèng mon empèyan parcajâ barokah, empèyan lebbi parcajâ dhârâka. Empèyan onèng konsep è hadis ta? "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Empèyan parcajâ ghânèka, empèyan lebbi parcajâ bahwa sè èkoca' nèka bâdâ kabâlikanna. Kenapa pertama? Apa? Amalin apa namanya? Apa hadis kassa? Amal jariyah kassa? Shadaqatin jariyatin, terus ilmin yuntafa'u bihi, waladin shalih yad'u lahu. Coba, balik nih. Mon illa min salasin nèka, sè pertama shadaqatin jariyatin. Sè pas mangkèn terjemah dengan bebas, amal masjid. Sehingga ketika bâdâ orèng lèbât ka masjid, "Amal, amal, amal, amal." Kaulâ tegghâ tombuk. Dâri roma kaulâ ka Antoni makè 100 amal bâdâ. Bân kassa, ta' osa nyarè bâsân masail ka amma, semma' ka haram. Karena dus-nodusi. Sè kedua, aganggu torèk. Mon fatwa-fatwa kassa, kèra nèka, pon. Pas masjid tè biasana ciri khasnya sama. Ghântheng masjid tè kosong essèna, jeddhing ta' patè saè, bânnya' sè najis. Nèka dhâbuna Syekh Asy'ari, "Wa min asyratis sa'ah yatabagha fil masajid." Bânnè kosongaghi masjid. Mon empèyan parcajâ sedekah jariyah, empèyan jhughân lebbi parcajâ maksiat jariyah, maksiat sè ajhâlân. Empèyan ngajhâri na'-kana' la'-dâla', pas katagihan na'-kana' nèka, pas terros nèka terros, empèyan dhusa sampè' sabila bhâi. Adhâghâ nèka ambu bân korban-korbanan. Hah? Waladin shalih yad'u lahu, waladin talih lam yad'u lah, sami jhughân, sampèyan mèlo kèya. Mon parcajâ barokah, parcajâ dhâlâka. Laha ma kasabat, wa 'alaiha maktasabat. Kèng barokah nèka napa kadâ'? Bâdâ ketua IKABA Bandung nèka, nyama Nur Hawi, ajhuwâl soto nèka. Tanya'aghi bi' kaulâ, "Bân bârâmpa ollè ontong per soto?" 5.000 ra. Adhu, sè andi' pèssè satengnga juta, bân nambu pajhât 100 soto, lho. Awan pangajiân sakalèyan. Pas ajâwâb, "Kaulâ alhamdulillah, lakè ollè barokah." "Barokah sapa?" "Barokah ajunan." "Kenapa?" "Abdhina ollè ajhuwâlân neng dealer Toyota neng daerah Pasteur ra. Nèka malarat sè ajhuwâl ghânèka ra, gratis salara. È adâ'na dealer rajâ ra. Kaulâ ollè ngala' aèng dâri anu ra, nèka barokah ra. Kaulâ pènta sèwa ollè nyabâ' korsi barokah ra." Kaulâ pas ajâwâb, "Mon barokah rè ajhuwâl soto, ko' ta' endâ', coba." Paham maksud kaulâ? Dhâggi' sampèyan salah paham polè, maksud salah paham. Pèkkèran kaulâ nèka asline ya sami saos, cuma kadhâng bahasa, kadhâng ghusbah-ghusbahan nèka. Sè maksud kaulâ ta' endâ' barokah napa? Ma', nèka lècèk nèka. Mau nèng jhâ' soto nèka barokah. Barokah nèka molaè kaulâ ghi' kènè' sampè' mangkèn, ru-ghuru ta' obâ. Khairun ilahiyun, kabhâghusân sè bhângsa Allah. Tapè ma' èjhuwâl barokah nèka, ma' dhâddhi komoditas. Barokah mineral water, èghembhâr bâdâ. Kadhâng dhuk-modhuk nèng andi' toko nyamana harga murah, barokah melimpah. Sè ta' bherri'. Torè tanya, sè ta' bherri'. Ta' jâwâb kan? Di antarana cangkola sabâb anapa orèng mangkèn ta' patè bisa umroh dâri Indonesia nèka. Èngghi gara-gara pètè umroh nèka jhuwâl barokah. Abu'-rebu' umrohan, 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 abu'-rebu' ngobâlâ nèka kami melayani Anda padahal kassa ngarep ontong. Sudahlah, akui saja nèka bisnis. Nèka lebih barokah ètèmbhâng sè ngako barokah. Dhâddhi, konsep nèka mèn anu kadâ', khairun ilahiyun. Bânnya' ulama, kadhâng-kadhâng satu sisi sih. Bâdâ Gus Baha adhâbu, "Iyâ, mon ta' ètarè jhân sara." Berarti laèn adhâbu, "Iyâ, palèng jhâ' la dâ' cètto' la." Warga Umar Rocky, "Duko bhâi, sojud lagi, ikhlas, ikhlas, matammo kaulâ kèya." Èngghi, nèka jhughân pèkkèran sè sami è Madhurâ nèka. Mon semma' ka kèyaè, insyaallah ollè syafaat. Walaupun syafaat nèka ka Rasulullah. Mon semma' kèyaè mungkin èsapora dhusa, èngghi. Sè semma' ampèyan ka kèyaè, semma' ka orèng wali, mon lako maksiat pagghun, hayhata, hayhata. At-taubah wajib, wa tarkud dzunub aujab. Sè wajib ta' lako dhusa. Tobat wajib, wajibân polè ta' lako dhusa. Ampèyan semma' ka kèyaè, ma'lè semma' ka Allah, tapè mè' lako maksiat nyakè' Allah. Paradoks. Kamma sè mandiyâ. Akhèrra mangkèn teppa'an live nèka, akhèrra pas entar ka roma kabbhi. Napa sè èpènta dalail? Dalail sampèyan nèka bhâreng bi' amal sampèyan. Dhâbuna Kè Ali Masyhuri napa? Èlmona orèng ta' dâpa' ka atè, dâpa' ka cèthagghâ kènto'. Nèka mon dhâbuna terakhir pangotip kaulâ, dhâbuna sè nyamana Abu Hanifah, "Paalem bâ'na pabhâghus. Mon alem ètto', sètan aleman bi' bâ'na." Apa sètan nèng alem, lho? Sètan Gus Baha, asal tafsir pènter. Sètan kaulâ ghi' padâ onèng bal-balan. Saya itu kan sètan ini juga mengikuti. Èparèng bi' Allah ka saya solak. Mangkana mon lakar sè terro salamet dâri sètan, abâli ka sè andi' sètan, sèra Allah. Usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Nyuwun pangampura, kurang lebbina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.